An ditta tye mwaka 84. An kakana Acholi. Jo mumiyo wanya en aye mego ma kilwongo ni Enoga. Enoga obedo min cong. Enoga ka obedo min cong. Lanywal ki Enoka omiyo Enoka onongo ocung, en aye obedo loni, loni onywalo cung pa lubwar, onywalo cung ka onywalo olango ongole. Ka onywalo lubwar, lubwar-ni en aye kombeddi dong Rwot Jubo Ayira. Ee, lubwar onywalo awic, awic onywalo wode David onen acana me acel. David onen acana me acel kwone orweny. Kombeddi-ni watye i acana me aryo, kilwongo ni Onen David Acana me aryo. An atye i Lamogi macalo gangwa, ento pa neya kaka me pa Cong. Mono pa Cong weng oa ki i kom Cong ku? Eyo pa Cong oa ki i kom Cong do. Cong en aye kikwongo nywalone latin kayo, ee, lanywal cong en aye obedo loni, ee, loni ka onywalo cong, onywalo olango ongole, onywalo labwor Rwot camo, en labwor Rwot camo kombeddi en aye dong gin luker me payira i Acholi. Ocakke ki i kom labongo ma en rwot me acel paka dong ocito onywalo ayira in ibedo ka makone i karatac-ci ni cit ikobine wek imak maber en aye atamo ni tekwarowa me pa ayira tye i karatac kenyu paka oo rwodi kombeddi 24. En 24 en dong me 24 onen David Acana me aryo. Me aryo en dong pyerangwenne. Dako obedo iye acel. Dako ma rwot. Dako ocamo rwot do.